Na saleleng on nisura do, ndang adong be na mampargogohon hoda boban laho mamboan siboanon hinorhon maju ni pambangunan. Hape di luat Adian Nauli, Desa Siuong, Kecamatan Angkola Barat, Kabupaten Tapanuli Selatan, marhite gogo ni hoda dope dipangke parhuta i laho mamboan siboanon. Somal binereng kareta manang motor pataru siboanon tu onan manang tu luat na asing, alai molo di luat on margogo tu hoda boban dipe diparhasea halak laho mamboan siboanon, hinorhon sega ni dalan tu luat ni nasida. Molo naeng pataru gogo ni pangula tu onan, hoda do dibaen parhuta i laho mamboan siboanon. Ala so boi didalani kareta dalan tu luat ni nasida, sipata olo do paleleng hu nasida sahat tu onan. Gabe ndang laku be tigatiga ni nasida ala naung mulak angka paronan. Dia mau jemput salak, Bang. Ya, karena jalannya payah, Pak. Udah berapa lama ini, Bang? Udah dari dulu lah. Iya, kurang bagus lah, Pak. Hanya digunakan ini untuk jemput barang. Ditagam pangisi ni huta i do asa anggiat nian dipadenggan pamarenta dalan tu huta i, asa boi humatop pangisi ni huta i laho tu onan manang tu luat na asing. Nah, sebenarnya ini kalau untuk perkampungan Dusun Adian Nauli ini, ini udah ada sejak tahun 80-an, Bang. Nah, jadi kalau untuk jalan ini, mudah-mudahan untuk ke depannya lebih diperhatikan oleh pemerintah lah, Bang. Nah, memang bangunan pemerintah itu ya tetap ada, cuma terputus-putus. Nah, dan udah rusak lagi gitu, Bang. Kalau kerusakannya, Bang, ini udah lama juga, Bang. Udah lama. Kalau untuk 10 tahun ada lah, Bang, kalau untuk 10 tahun. Nah. Makanya warga sekarang menggunakan alat angkut pakai kuda, Bang, ya? Pakai kuda. Apalagi pas musim hujan, nggak bisa dilalui kendaraan, itu harus pakai kuda. Sian Tapanuli Selatan, Toba TV mambaritahon.